avez un ami. Dieu l'avait voulu, c'était la douceur unie à la grâce. Chez un pharmacien de première classe, il dulcifiait le calme tolu. Là, dans l'ombre, il sucrait les potions amères d'un doigt occulte et seul, loin des regards sévères. Son patron, qui savait aussi l'apprécier, l'avait surnommé le grand sucrier. Il avait des yeux, il en avait deux, mais ce n'étaient pas ceux de tout le monde. Ils étaient à lui comme son talon de les vagues d'azur et les poissons bleus. Il avait un chapeau d'une forme très haute qu'il mettait avec la superbe redingote qu'on la lui avait fait cadeau avec l'étui. Il avait encore autre chose à lui. Un soir il me dit, le sucre a baissé, le patron renonce à mes bons services. Il attend, dit-il, des temps plus propices, quand la crise du sucre aura passé. Ensuite il prononça ces mots énigmatiques: le métier est foutu pour les diabétiques. Il m'embrassa puis il partit pour Châteauroux. J'avais un ami si tendre et si doux.